Lamplak, part of speech. Men, men, noun. Emek pen ketheklong ketheklongle ason kedo-an kethan kapachini aphansi men pulo. Lasonsi arnam, arve, monit, lang, thengpi heihui aphan men pulo. Men aphan angdeng kethak dothulang. Amen men mate men jongklok puta pu. English pen ke proper noun. Monit lapen ason kaprek amen kapaklang jongklok aphansi amen men mate men jongklok pulo. Lasonsi Khonbamon, Kaban, Sarmen, Diphu, Karbi, Taro, Langpi heihui aphan amen men mate men jongklok pulo. Men purap, English pen ke common noun. Purappet pen kipu amen aphansi men purap pulo. Lasonsi langroi, inglong, chiklo, arni, thengpi, sok, osomar, okorjang heihui aphan men purap pulo. Men kangtang, English pen ke concrete noun. Emek pen ketheklong lor otlongdong amen aphansi men kangtang pulo. Lasonsi hem, inghoi, nopak, choi, laheihui aphan men kangtang pulo. Men ningthin, English pen ke abstract noun. Emek pen theklong lorle lapen otlongdongde alamthe kapachini aphansi men ningthin mate klarmen pulo. Lasonsi kanghon, kopai, hirjume, kachingkime heihui aphan men ningthin mate klarmen pulo. Men cherop, English pen ke compound noun. Lamthe hini lapen lamthe kethom kecherop pen keplang amen aphansi men cherop pulo. Lasonsi vo plus kelok, volok, lang plus sun, langsun, vam plus kok, vamkok, no plus thengpi, nothengpi, heihui ke men cheroplo. Men saiklem, English pen ke agent noun. Ison asai keklem abangphu pu kapachini alamthe amen aphansi men saiklem pulo. Lasonsi thanbang, tokbang, duhuidi, hirbang, heihui ke men saiklemlo. Men pangrum, English pen ke collective noun. Jat ason sitame pangrumpet amen aphansi men pangrum pulo. Lasonsi angthek ke jintak apeng, chainong ahur, lang a-ok angsom, lo achap heihui aphan men pangrum pulo. Men lakhame, English pen ke countable noun. Ajat ason sitame emek pen ketheklong, ketheklongle an ason kalakhame amen aphan men lakhame pulo. Lasonsi hem, harlung, monit, inghoi, vo, heihui kalakha me aphansi men lakha me pulo. Men lakhano, English pen ke uncountable noun. Emek pen ketheklong, ketheklongle ason an kalakhano dak amen aphan men lakhano pulo. Lasonsi kanghon, lang, kertang, kelangme, atur, kangnek, heihui kalakhano aphansi men lakhano pulo. Menlar, English pen ke pronoun. Men alar mate apharman kedo alamthe aphansi menlar pulo. Lasonsi ne, netum, neli, nelitum, nang, nangtum, nangli, nanglitum, alang, alangtum, alangli, alanglitum, la, latum, heihui ke menlar pulo. Menlar aphan angdeng kethakthu dothulang. Bangphu menlar, English pen ke personal pronoun. Bangphu, person. Phaisi, singular. Phai-ong, plural. Prang bangphu, English pen ke first person. Phaisi along abang ke ne. Phai-ong along abang ke netum. Neli. Nelitum. Non abang ke dun bangphu, mate second person. Phaisi along abang ke nang. Phai-ong along abang ke nangtum. Phaisi along abang ke nangli. Phai-ong along abang ke nanglitum. Non abang ke thom lakha bangphu, mate third person. Singular along abang ke alang. Plural along abang ke alangtum. Alangli. Alangli. Phai-ong along abang ke alanglitum. Phaisi along abang ke la. Phai-ong along abang ke latum. Puthot methang menlar. Methang menlar, English pen ke reflexive pronoun. Sai keklem pen keklem abangphu aphan cherothu klok kapachini aphansi methang menlar pulo. Lasonsi nemethang, amethang, nangmethang, alangli methang. Lamseng. Sarmen amethang chiro-ak. Mirlin amethangsi han kachotun. Ardi menlar. English pen ke intensive pronoun. Sai keklem pen keklem abangphu aphan cherothu klok pu kapachini alamthe aphansi ardi menlar pulo. Lasonsi nemethang, amethang, nangmethang, alangli methang, lasonsi chepho menlar pen chinglit koilo. Bonta ardi menlar ahut ke ardisi pidunpo. Mate ardisi pidunji. Longki amethangsi nephan nekethan. Chepho menlar, English pen ke relative pronoun. Aphrang kedo amen kalite menlar pen kachepho kachero alam kethan mate kapachini alamthe aphansi chepho menlar pulo. Lasonsi koma, kopi apot, komantu, koson, konat, hala, laheihui henlo. Netumi kenamdam akeng-op ke hala henlo. Jong menlar, English pen ke demonstrative pronoun. Abangphu, ason, api, heihui kejong kepeklang alamthe aphansi jong menlar pulo. Lasonsi la, lake, laso, lahai, labangso, halake, halaso, halabangso, heihui henlo. Lasonsi lamseng. Isi, lake nehem. Hini, halake Longki achainong. Ju menlar. Ju menlar, English pen ke interrogative pronoun. Kachiniji aphan karju abangphu, ason, api, heihui alar alamthe aphansi ju menlar pulo. Lasonsi komat, kopi, kopu, koson, komat abang, kopi abang, koson abang, heihui henlo. Lamseng. Komatsi kachirulo? Kosonsi harlung kiphukdaklo? Jongje menlar, English pen ke indefinite pronoun. Sunglorledet abangphu, ason, api amenlar aphansi jongje menlar pulo. Lasonsi kadokave, komatne, baduta, kopine, komentune, jatta, ajatta, jok, kopi ason, kopi athe, asontin, heihui henlo. Lamseng. Penap komatne Diphu dam abang dojima? Ladak baduta ave. Thak menlar, English pen ke distributive pronoun. Lahinhin, le, seroi, kadokave, lapupu, lala, anuttin, tinta, asontin, heihui alamthe aphan thak menlar pulo. Lasonsi lamseng. Lahinhin chinghon masi. Lala ta ningdokde. Menklar, English pen ke adjective. Men kalite menlar koson lapen ko-an ma pu kethan kapeklar alamthe aphansi menklar pulo. Lamseng. Sarthe inut mesen a-oso. Lang kangsam longjima? Kache achu dinglen. Menklar aphan kethakthu dothulang. Kun menklar, adjective of quality. Phai menklar, adjective of quantity. Jong menklar, demonstrative adjective. Kun menklar, English pen ke adjective of quality. Monit kalite ajat ason sitame koson lapen koson an pu kethan kapaklardak alamthe aphansi kun menklar pulo. Lasonsi lok, K plus lok, kelok. Thor, K plus thor, kethor. Me, K plus me, keme. Choi kelok, tharve kethor, theso kedok, lahai ke konmen klarlo. Phai men klar, adjective of quantity. Ajat ason sitame ko-an, kedo-an, kave-an pu kapachini amen klar mate alamthe aphansi phai men klar pulo. Phai men klar aphan sonni thakme. Thandak lakha men klar, English pen ke definite numeral adjective. Hini, thandakde lakha men klar, English pen ke indefinite numeral adjective. Thandak lakha men klar, English pen ke definite numeral adjective. Ajat ason sitame aphai kapachinidak amen klar mate alamthe aphansi thandak lakha men klar pulo. La thandak lakha men klar aphan sonthom kethak do. A, phai lakha men klar, English pen ke cardinal numeral adjective. B, thun lakha men klar, English pen ke ordinal numeral adjective. C, phan lakha men klar, English pen ke multiplicative adjective. Phai lakha men klar, cardinal numeral adjective. Isi, hini, kethom, kep, pharo, suri heihui aphai kalakha alamthe aphansi phai lakha men klar pulo. Lasonsi lamseng ke. Netum ahem chainong jon pho do. Hini, jarong along kove pum kep do. Non abang ke thun lakha men klar, English pen ke ordinal numeral adjective. Aphrangsi, angbong, aphisi, heihui mate jat ason sitame angthun isi along adim kapachini amen klar mate alamthe aphansi thun lakha men klar pulo. Lamseng ke. Hirjir kachepate along neli kechengsi anong-e chepalongdunlo. Hini, ningkan isi angbong arkoi ke kejutsi acheklolo. Phai lakha, cardinal, lapen thun lakha, ordinal, angbong kacheprek angthek kapeklang lahenlo. Isi, English pen ke one. Kechengsi, aphrangsi, first. Hini, two, adun, mate hini angdeng, abang, second. Kethom, three, kethom angdeng, abang, third. Phli, four, phli angdeng, abang, fourth. Ingkoi, 20, ingkoi angdeng abang, 20. Phan lakha men klar, English pen ke multiplicative adjective. Aphan mate abatai kapachini amen klar mate alamthe aphansi phan lakha men klar pulo. Lasonsi English alam along ke single, double, sixfold, tenfold heihui alamthe aphansi multiplicative adjective pu kipu. Lasonsi ephan, phani, phanthom, phankep, heihui alamthe ke thandak lakha men klarlo. Thandakde lakha men klar. English pen ke indefinite numeral adjective. Thandakdedet sitame kopine eson aphai kapachini amen klar mate alamthe aphansi thandakde lakha men klar pulo. Lamseng. A. Neta tangka asap mate asapso ke rapdunlo. B. Hem vo jon throk pho do ta avur amat thi-et. C. Ingti majerso vantha. Jong men klar. English pen ke demonstrative adjective. Komat abang ma, kalite kolo abang ma pu kejong kapachini dak amen klar mate alamthe aphansi jong men klar pulo. Lasonsi laso, labangso, halaso, halabangso, lahei, halahei, heihui ke jong men klarlo. Lamseng. Lahei ahan ke adorso vik. Laso achoi ke chamvok. 4. Sai. Verb. Kopine eson keklem, kedo, keman, kacheplang pu kethan kapachini alamplak mate alamthe aphansi sai pulo. Lasonsi lamseng ke: isi, chainong bapcho; hini, dohidi chengthip; kethom, hemari tumi Diphu dam. Sai angdeng. Classes of verb. A. Sai sondo. Transitive verb. Ason do pu kapachini mate lamthe kapaklang asai aphansi sai sondo pulo. Lamseng: isi, lang vantha; hini, ne non an kecho; kethom, dohidi cheng kethip. Sai sonve. English pen ke intransitive verb. Ason, object, avedet ta lamthe plengdet me asai aphan sai sonve pulo. Lamseng: isi, longki ke kesang; hini, ne non kecho; kethom, ne kemek jangpo. Sai toi. English pen ke causative verb. Sai eson anut kaprek pen kapechok mate kapepleng pu kapachini asai aphansi sai toi pulo. Lasonsi pe, pa, par, pape, heihui henlo sai toilo. Lamseng: osomar lo pachelang nangji. La pa henlo, ladak ke sai toilo. Hini, an papechonon. Kekhang. English pen ke prohibitive. Prohibitive. Kopine eson asai keklem pen kechokche, aning kedokdunde mate kapheredunduk heihui kethan kapachini aphansi kekhang pulo. Lasonsi ri, kertang, dakji, nangne, heihui henlo lamseng ke. Isi, osomar atum ke duma cho nangne. Hini, inghan atibuk arum paklori. I, Ketoi, English pen ke imperative. Ketoi kachiningri pu kapachiniji aphan noi, non, de, dei, tu, tha heihui alamthe bidun nangji. Lamseng isi. An chonon hini, lapu vangtha, nangpi nangpo alam charjutu. F, sai chero lapen seroi. English pen ke reflexive and reciprocal. Chero, reflexive. Eson asai keklem ahut keklem angthek hala keklem abangphu aphan amat alongsi rodamklok mate ledamrok pu kapachini asai alamthe aphan si sai chero pulo. Sai along prang lamtak che, chi, kalite cha pechosi sai chero pemanlo. Lamseng isi, neri cherot ak. Hini, sarthe ke hem asai kacheklem. Seroi, reciprocal. Seroi pu kapachiniji aphan la prang lamtak che, chi, kalite cha lethotsi sai lamthe along pechodun nangji. Lamseng isi, donrap angbong cherap seroi nangji. Hini, jirpo po kachebohong. G, sai lamtak pa, verbalizer pa. Men lamthe along prang lamtak pa pachosi sai lamthe paman nangji. Lasonsi men lamthe ke nung, osa, risomar, okorjang, ingno, athe, heihui amen alamthe along la prang lamtak pa pecholote sai lamthe mandetpo. Lasonsi osa, pa-osa, risomar, parisomar, ingno, pangno, athe, pathe, sarmar, pasarmar, arlong, parlong. Number 5, saiklar. English pen ke adverb. Sai menklar kalite akaprek asaiklar alam kethan kapeklar alamthe lapen koson. English pen ke how, koson an, how much, konat, where, komentu, when, komentutu, how often pu kethan kapeklar alamthe aphansi saiklar pulo. Saiklar aphan son pho angdeng kethakthu dothulang. A, klem-ot saiklar. English pen ke adverb of manner. Angdeng saiklar, adverb of degree. C, hut saiklar, adverb of time. D, dim saiklar, adverb of place. Aphong saiklar, adverb of frequency. A, klem-ot saiklar, adverb of manner. Eson asai kosonsi keklem ma kalite kosonsi kacheplang ma pu kapachini asaiklar mate alamthe aphansi klem-ot saiklar pulo. Lamseng isi, kethan abang ke than pamelo. Hini, klempejo amat chundetlo. B, angdeng saiklar, adverb of degree. Angdeng saiklar ke atirsem mate English pen intensity si pachiniji. Lasonsi la aber alamseng ke angdeng saiklar lo. Isi, Sintu ke arje mepik. Hini, nang kedam England thu-onglo. Kethom, ne ke kroidundepinlo. C. Hutscheichler, Adverb of Time. Sai eson komantusi keklem ma halaso ahut kapachini alamthe aphansi Hutscheichler pulo. Lasonsi mo, penap, penapdik, penapdik isi, tumi, tumidik, tumidik isi, chuning, chuning isi, moning, moning isi, nonhet, nonjong heihui ke Hutscheichler lo. Lamseng, isi, ne tumi Longki aphan theklong, hini, ne mo nanghangpo, kethom, ne non dam nangpo. D. Dimscheichler, Adverb of Place. Ison asai keklem adim kapangthek mate kapachini alamthe aphansi Dimscheichler pulo. Lasonsi adung, angsong, arep, arai, ladak, haladak, nahokta, bethe betha heihui ke Dimscheichler lo. E. Aphongscheichler, Adverb of Frequency. Ison asai komantutusi keklem ma hala kapachini alamthe aphansi aphongscheichler pulo. Lasonsi adapvang, arnivang, ajovang, aningkanvang, kaike, ahut pen ke, ahut pen ahut, heihui henlo aphongscheichler lo. Number 6, dimthan, English pen ke preposition. Adim aklong kethan mate kejong kapachini alamthe aphansi dimthan pulo. Lasonsi athak, angsong, arum, aber, aphi, aphrang, heihui anke dimthan lo. Lamseng, isi, nokek inghoi athaksi batkok mate bikok. Hini, methan hongplang arumsi domjoi. Number 7, lamvek, English pen ke conjunction. Lamthe, lambeng lapen lampleng heihui atum aphan kapacherap alamthe aphansi lamvek pulo. Lasonsi lapen, sita, bonsita, bonsitame, bonta, lasi, kalite, mate, athema, lapen ke heihui alamthe aphan lamvek pulo. Lamseng, isi, kadom arje mevek mate mepik lapen achudingvek. Hini, piningve ke lo chelang nangji, athema penap ke satlang do. Number 8, sik-ot, English pen ke interjection. Ning arlo kamatha ahut mate ining kasiksak, ining kejangje, ining kithi, kopine otset, otlam, otplot, kaphere, kathirik, kajinso heihui ahut ingho pen menmen ase nangkechonplot alamthe aphansi sik-ot pu kipu. Lasonsi chis, oi, ot, opeiya, bais, selaplelang, dokrailang heihui aphan ke sik-ot pulo. Lamseng ke isi, opeiya arong kedo. Hini, chis hijim meme ong.